Hi everyone, my name is Loud Voice. The guy I'm about to introduce is a very fantastic comedian. Funny, funny, funny to the core. If you no enjoy this guy, drop your account number, I go send you something. Okay, ma remove cap. Okay, I'm masking myself. You see wetin I dey cover before? My brother. I'm masking yourself. Eh? Oh boy, popular. See, you know say na only Edo boy go fit use 20,000 go Europe. You go still get 3,000 naira change without international passport. You know say na only Edo boy go fit from this Abuja describe Europe for you, and he never go. And if you follow that route, who use plane, na him go first reach there. I'm telling you. You see Edo boy wan describe that, he go say, from here, take motor straight to Kano. Then from Kano, Ukeva Gbelai, Niger Republic. Then when you dey go now Niger Republic, you branch for Agadez. Then from Agadez now, you come lodge for one hotel. That hotel na 1,000. Then if you lodge for them, you come take this thing, keke, straight. E go stop you for one road. They call the road Ailaili. Then from that road, take am straight, you come reach Sahara Desert. When you reach that Sahara Desert, na that place be moment of decision. Because for this side, na Libya. This side, na Morocco. Then this center, na Egypt. Enter Egypt straight or Morocco. When you don enter like this, you come reach one water that they call Mediterranean Sea. Then you come dey say, wetin you talk? He go say, that water. He go say, once you don reach that place, left side na Italy, this side na Spain, then the middle na France. Once you cross and enter, e get one hotel wey dem dey call Perignon and Servier. You come tell am say, you don go? Go say, na my brother tell me. Na me see get that one and he enter. Before I go, you see, you know, when we dey grow, dey come, listen o, listen o, the kind assignment wey dem dey give us, if our parents no know the answer, one uncle must know the answer. True or false? If one uncle no know the answer, one neighbor must know the answer. True or false? If one neighbor no, you know say each area, dem dey get one bros wey know book. All those kind bros, dem dey call them John. We just know for this area say this bros know book. Even as we dey say know book so, he don fail GCE like five times. But currently now, the kind assignment wey all these schools dey give, parents no go know am, neighbor no go know am. Then you come dey use Google dey do assignment of KG2. I no know whether e dey happen to una here o. My boy wey dey KG1 o, they come bring assignment. Question 1, what led to Benin invasion? I no know that thing. Na only Oba of Benin go fit answer that question. I come say, okay, make I just risk am. Now I go check question 2. Analyze the problem of Nigeria. Full Nigeria. Even Buhari no fit analyze the problem. Please, make dem look into that issue. Make dem dey set question. When, imagine now, na so I proud take do assignment for my boy, I come get 0. I no come fit dey proud for the boy again. Tell me say you have 0, I come dey explain to am say, no, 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 not like I had 0. They just wrote it, honorary 0. What is wrong with you? No be joke o. Why I dey tell people now, make una try hustle o. You know why I dey expect make una dey hustle? You get to get alternative source of income. I go villa, go do show. As I enter villa now, I see three Bet Naija stand o. Inside villa. Now I see somebody for distance dey check game. As I observe well, my brother, na Osinbajo. Now I come tell am say, "Baba, you sef dey play this thing?" Now he come say, "Na Buhari get the stand o." My brother, behave yourself. You know, there are two types of fathers. We have dad, And we have Papa. All the adults wey dey here, na Papa na we get. Na we come dey struggle to be dad. True or false? For every Ajebo you see was born by a kpako father. Buhari was a kpako when he born, wetin he born? Body. Abi? Goodluck Jonathan was a kpako when he born, wetin he born? Body. My father was a kpako when he born, wetin he born? But you know wetin dey pain me pass now? My son, I dey try package the boy enter body, but the gene of kpako too strong. See small boy now, dey give Abuja packaging, dey go good school. He go just look me, "Daddy," I'll say, "Yeah," he go say, "Mlelele." I go tell am say, "No, your grandfather cannot be kpako, your father kpako. You break this circle of limitation." Okay, I dey talk different type of papa now. Let me give you an analogy of papa and dad. When you tell a dad, "Dad, I'm hungry," a dad gives you option. You want us to eat out or go to the kitchen? "Papa, I dey hungry o." "Swallow me." Please do not forget to like, comment, share, subscribe, and most importantly, click on the notification button so that as I dey drop new videos, dem dey alert you immediately so that you go fit watch am. Thank you so much, guys, for joining my channel, and see you next time.